Pininitom kopi pothak sila bang so perang ke bang nitom phapon ma blongte nilitom non ke bang ji ingdeng kriketom sot ri chorong mahang ke thai kani ka talon ponji lake non ke bang ji 13 December 2025 lase soani phan nilitom reception committee hoi pen pini ladak borjan ha war mate bokajan ha war mate karbing longa radatom phanisi message ke piang tong la pan lo nilitom piningan ke ning kan cricket home labang so ke chok pon po lasin litom dak sot richo arong kido ke thak pen nak lok kaprek ni litom dak kaching thor war side tame long bom lo manon nangeli ta do la lasi lasor ni bangke ni litom mission me advance labang so ka talon tame pat chun pon po lasi pinangan ladak nilitom kachisi kachedang mon se tame do lo nilitom mo alui sarpo chup haponji lake nilitom kaching hon man ke do Dr. Tuliram Ronghang CM Karbing Long Tunmas Council alang lipansi alui sarpo man banga chup hapon po lapen lasona thasi guest of honor long bangke man ke do Amor Singh Tiso MP lasona thasi ilitum kaching hon local MEC ang pada EM Sar Sorjorong Par alang lipans tame chup hapon lason thasi ako akihai pi kadom terang pi MEC Suruputhar alang lituman si chuphapon lo lasi lason thasi da kaprek board chairman nomhan tame ka chuphapon dola lapenda student organization cultural organization bendaglok dak nilitum te bok tera tumhan tame ronga sa robasar sorkari sorkaman tumhan tame ka chuphapon do lasi lasoni kaddo ka be arad tumhan mate man ke do tumhan tame si chuniri la pahan lo nanglitum hala swarni bang nanglitum RD nange pidui phansin nilitum mahin pen chuniri padopon lo ha swarni phan ka chisik pon la ke nilitum majai mek la pan lo ke chengsi bang ke baji truck pen bang ke half marathon race dopon po la pen baji truck si bang ke min get kangpu la pen stage kangpu dopon po la pen baji ner ke bang ke la ke karbikur pho phan amilur ke kai ase la so long bang ke kachari point amela pon lo sodri cho milur ke kai point la ke sundor ingti ex vice chairman Bokan Municipal Board apen lijang amilur kai point bang Sambor Singh ingti tungjang bang ke anon killing GB lason thasi hanjang bang ke Sri Komolbe ijang bang ke Sri Chandro Tiso kronjang bang ke Sri Laichan Teron lason thasi 8:30 apor bang ke pathu parong ro stami do ponji lapen 9:30 bang ke rong isi leader tum chingwai do po angparta rong isi tum han kachar cho mai padobon po laso phi bang ke litum baji camera jitte ma tea break doji tapen baji si pen bangke ratamai pi padopon pong pada laso along si ala len patas tami ron pon po posi dang litum program sedolong tengman padopon lo nasi pini litum lasa perang ke long pen kapaklang penyalam theke lan velo nasi pini tong sikot pen perang ke atum stame nan chetong non pot alang litum man se choropar lo nasi pini pan kardom bajer lo niltum ladak sorichu arat matangte dak non sorichu amhang ke thegani December 13 la pen angdeng ta 13 lo asila bangso ahut pachi tonun si dak sorichu youth club ahin pen la half marathon la bangso ajai mek bang biponji matangte pining pan ke ingdeng thompo third marathon la boson lo asila bangso long niltum Sorichu Youth Club pen kachuniri madangte karbeng long arat aphan same chuniri pon lo jela bangso marathon along sport aning ke hangatum madangte marathon ki kat veratum atuman same jela bangso along participant dunji phan si chuhang pon lo athe online bas tame chok lapen offline tame chok ji lasinang tum karbeng long atok anu kiduan la bangso pini bangso channel long nang tum ki thek long pen dak contact number madang di advertisements tamin nang tum long ponji lasil labang so long contact pon pen nang tum kiwang pen ladak 13 foundation di Sorichu village labang so along tabi nang ki dunji phasi chuning ri lo lapian isi birta ki mitho bang ke lahan lo je pine bang ke or card benglong chot kali all assam pen tami participate atum wangji lapian all assam pen abad tami non pine contact pen nang libom lang Arunachal Pradesh pen tami contact si dolo hapen atum sami participate wangji pusi etum han berda nang lelo lapen UP matang te Uttar Pradesh
asitian tum sami labangso half marathon along nang chipati donji phan wangji posi bertanang lilo lasi ladak don future bangke all india laposol si ladak mande tahai lasi kadu kabi karbeng long ratum sami labangso half marathon along nang jonon phasi hang pon lo si ke facilities bangke lanlo t-shirt sami long ponji lapen complete medal batangte complete certificates tami longbonji lapen prize tami mission prize tami longbonji si lahan lo pasini